han natabo nga pambabastos hin usa nga motorista ngadto han MMDA personnel, an TOMECO naman in andam para hin sugad hini nga mga panhitabo. Para han mga detalye, adi an report ni CAT-8 correspondent Glody Cayunda. Ano mo, ano mo? Ano yan, pang-T3 yan, pang-T3 yan, pang-T3 yan. Amo ini an natabo nga eksena dida nakalabay nga Sabado ha may Capitol Drive, Quezon City, ha Metro Manila, kun diin usa nga MMDA traffic enforcer an ginbastos, ginbiay-biayan, ngan ginyabo. Nakilala an biktima nga hi Saturnino Fabros, ngan an suspek naman in nakilala ha ngaran nga hi Robert Blair Carabuena. Sumala pa han saysay ni Saturnino nga samtang hiya in naggigiya han mga sarakyan, ginpaukoy niya an linya han suspek para tagan hin dalan an iba pa nga mga motorista ha kalingit nga kalsada. Tigala nga sumingit an suspek nga nagin hinungdan han harapit nga pagburunggoay. Han pagsitaha han biktima ha suspek, didi na nagtikang an rimalaso. Samtang ginbisita naman han CAT Network an buhatan han TOMECO agod masabtan iton ira nagin reaksyon kapati hini nga panhitabo. Sumala pa kan Isabelo Lagutan, Information Officer han TOMECO, nga pati gihap hira komo mga magbaralaod ha kakalsadahan, in nabantad iton ira mga kasingkasing han nasabi nga insidente. Masakit para ha amon it sugad hito nga sitwasyon. Bisan pa kun at ha Manila, because iton ngaran la nga traffic enforcer, it should not be like that. Dugang pa ni Lagutan nga andam iton ira buhatan hin sugad nga sirkumstansya, labi na kun an usa nira nga miyembro naagrabyado. Per guidance iton amon Chief TOMECO, kun may-ada na mga sugad hiton, it amon enforcer, ready nga tanan. In fact, may-ada ngani mga natawag ha komunikasyon radyo nga adi hin driver nga nakikig-maiton la. Nagkakaabot kami hito ngadto area. Naresponde kami ngadto. Pagpasipay. Pagpanginano. An mga motorista naman nga abusado ngan waray respeto, in may-ada dako nga paratunon ha balaod. An hin-o man nga magsuntok hin traffic enforcer or magkastigo hin traffic enforcer, inin naprepreso ito niya. It could be sugad hiton tanod nga ginkakastigo. Nangangadto iton assault to agent of person in authority. Iginpapaabot naman han pamunuan han TOMECO ha mga sarawayon nga motorista nga unta diri magbuhat hin kamot hiton igkasi tawo, ngan sundon na la iton batas trapiko. Tikang didi ha siyudad han Tacloban, kaupod hi Janela Ron, ini hi Glody Cayunda nagbabalita eksklusibo para ha channel han Countryside Filipino, Tacloban City.